Jesu, mipi ho ding eichan ding u hite. Ka lhagao ngailua Jesu. Ka lhagao hinna ding Jesu. Nei Bonchauvin Jesu vahchoi la sau te. Mipi ho dingkhom tau hite. Jesu vahchoi la sau te. Ei huhhing i sochat jal un. Mipi ho jouse, chule online a hung pang ho jouse jong, bonchauvin nikho pha, nikho pha imusah uva Hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Mi tamtah dinga tuni akinepna lou bang tah a nikho pha hilou maithei na. Eiho dingin vang pha mong mong in Pathen in thil ijakai agontoh jal in Hatchungnung Pathen ithangvah uve. Hijeh chun Bible chang in ipi asei em? Pathen Lhagao Theng thuphon in date 23 April 2024 nia asei banga chu Psalm number 89 simdoh kate. Keiman kakitepna sukeh pong ting, kakamsung sohsa kathusei jong khel ponge. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh nge. Taona eilamkaipeh diu hi Upa Mangneo hung hi ding ahin, Pathen vahchoi lasa dinga hung kikoi hi, akhatna nungah Thethem, anina nungah Daisi, athumna nungah Chongpining. Amaho cheng hi Pathen vahchoi lasa ding gonsa in um diuvin Pakai minin khetsah uve. Ina taokhom diu ahin, eima eima chang cheh kilhan thengna le tunia counselling in noi langa um kit ahi jeh in, counselling hi vel 100 le vel 4 channa ahitan, tampi huhdoh thei a, alhachate ho manchah a, lhagao mangthai tampi jong ikom uva hin puilutna, huhhingna akisan thei jal uvin, kipa thu hung seiutin, taona naneipeh kit ute. Chule damlou taopeh dinga evangelist nu jong lal sasa, hatlou sasa a jong taona nei dinga pan alah kit ding, ama jong taona nageldoh utin. Chule anina chun kipa thuseina hi Pathen in tuni chan geiya eihin pui uva, ni 700 le ni 45 chan hi tanglou hela thanom tah le ngailu tah a itao jing uva, Pathen thupeh init jing thei uva, dammo veiset jeh a hung joulou umlouva, ihung jing thei jal uvin Pathen koma kipa thu sei ute. Tuni thilsoh jeh in jong Pathen thangvah ute. Chule jou tengle hin Upa Mangneo ama ahung dindoh tengle, Mulim so geldohna phat chomcha aman eineipeh diu jong kahin hetsah in ahi. Hiche taona item kahin phon ho chenga ding chun taona nanei u hitin, bonchauvin Pathen henga taona nei utin, taochaina keima man nei kit tange. Amen. Hallelujah. Ni 745 chan Pakai, eipui lhung u nang nahi jeh in nang kathangvah uve. O Pakai, gol le dai kai jongle mi hijat kakikhop khom jou lou diu hitam tia kagel jing lai uvin, nangman hall sung amun neidip tah jeh uvin namin theng kathangvah uve. Hichan a ngailutna kanei nau jong nangin neikhumpi u hijeh in namin theng kathangvah uve. Tunia hung kimangcha ding program a min chong jouse jong nadinpi ding jeh in namin theng kathangvah uve. Nadohkhang chunga hung tou nachate jong Pakai, kalungthim katibah pumpiu nahin manchah a, lungdihlou pua, lungthim nomlou tah a hung kaum u jongle, kalungthim u sutheng in lang Pakai, nangailutna thu ho kahet uva, lhagao enham oiva tah a nia kipah le thanom a inlam kajot theina diuva, nalhachapu jong namanchah a, kabonchauva nalungset Lhagao Theng opkhum ngaijin, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu namin theng panin kahung tauve. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin akhatna nungah Thithem, chule anina nungah Daisi, athumna nungah Chongpineng, amaho cheng, abanbana Pathen vahchoi la sa hung kilha dingin amaho phat ipe tauvin ahi. Hello, hello. Pathen vahchoina din thouving kating ti la chu hin sang e. Kachan ding jouse kapan eipeh a, leiset nopsahna jouse kamanchai nungin, o he, kagenthei taloi. Kapa in acheng ting, He Pa, vandouna le nangma douna kachonse tai tin, thupha ngaidam kachoi tan. Kapa nahi sang hih jongle, thouving kating, kapa koma cheng kit tange. kachen lai chun, iti nop hitam, lei nopna jouse akim e. Hiche sanga nomjo, phajo kadei jeh. Kachan ding dol kathum in tu, lei gentheina kimsel kathum tai. Thupha choi in jon kit tange, kapa. Hepa, vandong le nangma dodan kachonse tai, lungset in nei ngaidam in. Nachate dinga lomlou, nasoh thalah bangin neisem tan Pa. Chapa, ven, nabol khel jouse na tah nanga dinga gonchaisa ahitai. Napan kangailut hi tuchan in adai poi. Nomtah in masang bangin inpi a khosa tan. Pathen in iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Tunia la kasah doh ding chule, O Leiset Nanu le Pa. Hello, Pathen thangvahna dingin themthu seilou in ti la chun sangin. Kipa ume, nungah neo hon Pathen vahchoi la ngaitah tah isah doh peh uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Taona item eilah peh diu, Upa Mangneo in achaina chan aman phat ana kilah dingin, ama khut a phat ana pedoh taute, lunglut tah in ana ngai u hite. Hallelujah. Hallelujah. Pakai eiho dingin apha dehset in, Tuni nikho Kuki chate vannoi mipi het ding le inam pumpi uvin nikho khat ina kigon u, Sahnit ni tia kum changa ina man u tuni nikho hi ahin, hijongle tunia hi tahsa lam thu isei uva, ikilhaset uva, ikihanlo diu chu hipon tin, hijongle Pathen phatna ho isim diu, nam khat chi khat ihi jeh uva ikingailutna ho joh isei uva, Pathen phatna ho hi isap phong joh diuvin kigong u hitin, ipi hijongle hichana Pathen in eipui galkai uva, chulai muna gol le dai kai hen lang, ikimvel uva, vannoi in jong ahin vet, India pumpi in jong ahin vet, tuni eiho gamkei sunga kin gon ho, loupi tah, tahsa lama ikigotna ho, Pathen in athilsem ho gol le dai amanchah a, tunia tahsa lama ilungletna ho le ikigelsangna ho suhnem a um jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin, chulai a chekhom ho hin kihouto hih jongleu hen, taona thotho a chu thil lhung thilsoh hoi ve leu chun, lungsunga koima hilchet lou bia nahet thei diu khat um intin. Chu hi Pathen apha lheh jengin, tua hi mihempa hi chulai a hung ding, hung lhung dong ding ham kisei thei talou hin. Aizawl a um a, Aizawl a jong railway project le project chom chom ho jong akigotna bang tah a mun tah a che thei talou. Airport na kona hi online a inauguration abol ahitan. Chuti banga chu chulanga kigotna ho jong hi Aizawl a kona online a ahin bol jong kon ija het ding ham. India ten helicopter go noiya leng asem thei uve ti tuchan in akija naipon. Gol a thip pon chu hi. Pathen hi ichung uva mihem chidang namdang te agilou pa natoh kona thil lhung ho hi Pathen in eivou jang natpi uve ti hi muchet in umin Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hi Sahnit nikho jong ahin, amun muna houbunga jong iman diu tahsan umin, chulai a jong chu ikai mat mat diu chu hintin, tuni hi nidang tobanga chu iche thou diu hijongle thu le la chu iche khom khom diuvin kigong u hitin, tuni phat mun kachan kei jong kakipah in, ahinla chu hi lamkai dang ho hin la thei le giljap ding ham ti jong chu keima kigelna ahin, hijongle Pathen in eiho jouse thalhenga kei hi chulai eidinsah ahi tin kala in, eiho lungthima taona thotho a pan ilah khom cheh diuvin ka insung mite ho Pakai minin temna kahin neijin. Tengle tunia gol le dai kai hen lang hijongle nam pumpi a dinga mitlhi senga, mitlhi tui kholkhom dinga hung kalsong khom a ka nam mite, ka insung mite ahin, tengle online a hung panga tanglou beh a chulai muna online a hung pang jing, khonung le offline a ahin ve a, tahsa lhagao a kitilkhouna, inam u tikhat pumkhat Pathen deiya ihidoh thei teina diuva, tunia pan ilah ho jouse khonunga ahin ve ding ho chan geiya Pakai Jesu Christa jalin kangailutna salam kahin bol e. Tuni Sahnit ni hijeh a chu iti kilim ding ham jong ahah in, Happy Sahnit ni ti ding le ahithei hin, Black Day ti ding jong chu ahithei hin. Hijongle tuni hin eiho Black Day, min Black Day tamtah mang jongle, tunia hi eiho Black Day, Kuki Sahnit itiu hi thil jat chom beh ahin, tuni eihon Salnit Sahnit inei uvin. Thise a thi, tol thi kiti, achung thu kisei nailou. Tengle hitobang ivou jang natnau nampi in isopi uva, ilunghempiu. Tengle hiche ichungchang thu hi seilhah ma um tah a hi inpi hon agel a hiche hi khang ijat hijongle, hiche Sahnit nikho hi man ding tia kilolna ina neiu ahin, toh kilhon chun gal a kon kit tau hite, gal dou hite, tahsa gal dou hite tia kitilna hipon. Inam sung u Pathen in eivil uva, eiho jong Pathen a ikibulphuhna diuva, taona kho khat a imandoh tah jeh u chun tuni hin eiho jong lunggil tah a, nikho dang chun natao jong lang tuni hi nampi timaha ipoh uva, lunggil tah a hi nampi diuva hi taona mang dingin avelin kigo ute ti chu Pakai mina temna kahin nei hintin. Tuni Sahnit ni toh Modi hung ding hi akitoh kha in, mipi lunggel chun hung jong hung da hen lang hiche hi thil jat chom beh in kimang le ti jong chu gel khat ahi. I gel jouse u chu anger fault kona la in gel jouse chu dih soh kei ahi. Lamkai hung oimo thei behseh pon, ajeh chu i kithopi diu leiset na umlou hin. Ihem tia khat in thilpha khat nabolpeh uvinge tia, nga chu khoi aval lhum sah banga hi. Tangtel khat kipeh let let, athina ding jong kihet lou. Nga in, amo val lhum lhum tabanga hi. I genthei behseh phat uva hi lamkai ho jong, i nam u kicho hingna ding tia hi. Mi noiya hi mo kun kun u le, gamvalai khat hi na gei kha jiu hi. Ahinla adon khat, ei ngailu pau. Tunia chilai o a ei vil pau hi, i bel kahse uva chu hiche, hahsatna ho chu i to jing jing nalai diu hi. Olmo pou hitin, nikho khat le Pathen in i nam u pah banga alunsah ding nikho Pathen in agonsa jong um ahi. Chu hi i galdot puma, gunchu tah a pan la dingin kigo hitin, tuni hi sahnit ni hi bangin, amasapen in, hiche program neocha khat chu, jat chom diuva i ga bol diu, conductor pan ahin sei bang chun. Tuni hi nam pumpi uva dinga, thina gimnei i tonau, adia, i chenkhompi ho, Tangkhul Naga hon, i chung uva, na atoh a, Joupi Gelnal Nungthut ti nge, Janglenphai, hiche area a, lhangpi a, kitha gimnei ho, anikho chu kibang chet hih jongle, tuni nikho a hi i kaikhom uva, hiche ho jouse i nam pumpi uva dinga, thisan phal ngam a, i nam uva dinga, hinkho natoh doh ho. Tengle i monau jong umlou. Tengle, eiho bolkhel tohkhel jop vang jong hilouva, chidang namdang ten, vetsetna, vetnemna i nei uva, i long u, gancha banga, itna, lungsetna, khotona bei hila, ei bolnau, ei tha chimitna ho chu, tuni hin, ijat kisei jongle, tahsa umna lai chun, i lunga hin hung kilang jing kei jin. Ahinla hiche ho chu, mihem in, tahsa hinkho i man sung uva hi, i to jing diu hin. Ahinla tunia, nang le kei jong hitia chu i vou jang natpi uva, i lai natpi uva hile. Hiche thina toh insung, Naga gal lai thina toh hin tengle, Meitei ho gal in, gal lai a i thina i toh ho hi. Mi tamtah, hiche thinan alhun insung mite ho hi. Athah beh in, i geldoh uvin, i lainat nau, i pohnat nau jong i ga phongdoh uvin. Tuni hin, hiche ho hi, tahsa thu hin sei leu hen, khulang peh gei in tin, ngai nop nop jong um mai thei hin, ahinla Pakai in eikou nau hi, hiche lampa sei dinga chu eikou jong ahipon, Pathen in eigonpeh u khat um ahi jeh a chu, chilang joh chu i focus diu ahin. Ahinla, nam khat, chi khat, pum khat ihi jeh uva chu, jangna i kidop to diu, akapte i kikah hu diu, alhasete i kilhaset hu diu, i kilhepbi diu chu, Pathen in adeisah ahi jeh a chu, tahsa le lhagao a hing nalai ahi jeh uva chu, chu jong hi geldoh thei, pei thei jong hilou, i gel uva, chu hi i nam u kitona dinga hi lung i gel diu ahi ti chu i ga seidoh hi hen lang. Thusim ho chu saupi seipou hitin, Tangkhul Naga gal laiya na thi ho hi in tengle, May tarik 3, 2023 a pat na Meitei ten tha chimit dinga eibolna uva, jumna, jamona tamtah ito uva, thina changei ito uva, gancha kibolna sanga jong melse louva ikibolnau ito uvin tuni hin. Tahsa a chun hiche chu amang thei pon tin hijongle, lhagao a ikilhep bi uva adeh a, tunia thina toh insung mite ho hi igeldoh uva, amaho dinga hi atumbeh a hi taona khat iman diuvin kahin gongin, hiche chu Pastor Ngamlun in hiche chu ahin nei ding hin tin, hiche chu inei jou teng uleh, Pathen vahchoi la khat kei toh kahin neipi in sang katin, hiche chu kahin neipi in hung suhtup sanna koi in lang. Tuni hin igenthei nau, ipuldou nau nikho khat hijongle, tahsa genthei hahsatna toh jongleu hen vang Pakaiyin eiho hi acha a eiphondoh uva, lhagao a acha eiphondoh tah jeh uva, leiset a hi nopsahna ding hi Pakaiyin eideisah pouvin, van tonsotna agoulu dinga hi eikou u ahi jeh a chu, tunia hi tahsa thina toh hitin, lunghem puldouna nei jongleu hen, tunia eithat teu lhagao neilou, pengthah lou, lhagao gilou engse hon amanchah mihem ten eithat jongle atha theilou Pathen in eipeh u lhagao chu inei uve. Hiche lhagao chu tonsotna Pakai toh chengkhom ding ahitah jeh uva chu, hiche lang joh chu lhagao mit a galdotna, thina toh insung mite ho, ka insung mite hon tahsa ivou jang natna, ilainatna ho jouseu ipeilhah uva, tahsa genthei ithohna ho jouseu Pathen in nikho khat le ilhep bi uva, tonsotna kipana gou chu eikholpeh u chu ilosah diu ahi ti chu kinepna neipuma igaldot diuvin temna kahin neijin. Tun mipi bonchan ding u hitin, bonchan ding u hitin, thina toh insung mite ho, lunghem puldou tohte ho, i lainatpi nau, jangna dopna in, minute khat thipchan in na um u hitin, chu nei jou jou le pastor pan thina toh insung mite ho dinga lungmonna lhamonna taona ahin nei ding hinte. Tun kigot tah uva le thipchan in thina toh insung mite ho lainatpina geldohna ana nei u hite. Leng ho jouse leng le Pakai ho jouse Pakai, tui le lei le vanchung gam sema ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tuni chana ka huh jing lai u, ka Pa deitah mai ka Pathen, na min loupi ka thangvah e. He Pa, chesa phat ho ka ve uvin, ka insung mite ho, ka chi ka namte kibolna ho ka ngaito uvin, lhaset a lungleng vai a kum tampi ka hung chal nung u hijongle, tuni in vang He Pa, hiche ka lhaset nau le ka muiset nau, lungleng vai tah a ka umna ho chu nangma thangvahnan ka mang thei tauvin, na min loupi ka thangvah. He Pa, themgao lekhabu a chun nangman Jerusalem sahphat kitna ding le kitun ding kitna ding a chun, nei kouvin keiman na donbut ingting, nanga dinga kiselgu thil athah chu ka phondoh peh ding ahi, ti toh kilhon in. Tunin Pakai, hitobang mun tina ka chi ka namte in nangma kouna a ka man ho hi athah beh in nei geldoh peh kit un lang He Pa. Keiho a dinga thil kiselgu, mi noisea ka um nau le leiset tahsa hinkho sunga nam chomcha ka dan a ka kingaito, nangman na-o a nei houpi uva, kum 30 nuinung tah a ka um nung uva, ka deilhen ka chate nei ti nau hi, dettah a kona vannoi mu thei dingin tunin nei phondoh peh tauvin tin na koma ka hung tao jo ahi. He Pa, lhasetna ngaito le veng, nangma na suhmil lou ding katin. Pakai, lhainat thangtomna nei leu na lungdammo na boldoh gel ung kate. Pakai, tunia lungkitoh tah a nam pumpi in nangma nei ngailut nau geldoh johna a nei mansah nau ahi toh kilhon in, khovah bangin na chate loupina le choi-atna nangma thangvahnan phat nei pe tauvin tin Pakai Jesu min in alungleng vai le alhase amuise ho jouse a ding kipanan vang hin boh tan tin ka hung tao jo uvin ahi. Amen. Amen. Bonchan a tou tau hite. La chu na pi ta. Hello, hello. I hetsau hijongle, genthei te kipah un ti chu, i nam u gentheina ana sot tan, hiche hi kinepna la hi jeh chun chila kahin sa nom lhon in, tun genthei hahsatna tampi natoh jongleu hen, Jesu thisan a lhatsah te, sol le lhum lama konin kipah in hung kikhom un tin, olna gam tep nom a chun, vannoi chitin le namtin mi gamtin a hung kon ho chu kipah tah a kikhom soh ding ahi, leng ahung teng le, ti chu ahi, chuchu lunggil tah a na ngai cheh dingin Pakai minin kitem uve. Tuni hi phat kibichin tah iman diu hin Doctor Hegin jong ahungin. Aman jong phat aman nom, hile kilom in jole phat minute 30 tabang kahin heitoh ding ahin tin ama jong kigosam nom dingin temna kahin nei je. Bible mun theng khat sim phong inge kati, Hosea bung 6 chang 1 chang 2, tengle chang 4 chang 6. Mipin aseiyun, Pakai koma kile kit taute, eibol gim u ahitan, dam jong eidamsah tei unte, eima vosau ahitan, imahao eitompeh teilou diu ham. Ni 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 thum jou teng eisuhal untin, a-ang sunga inom hin diu ahi. Chang 4 chang 6. Ahivangin Pakaiyin aseiyin, Vo Israel le Judah, i kalo ding nahiuvam? Jingkah daitwi kang loi bangin neingailutnau abeiloi jitai. Sun nisa daitwi kang heihui bep ahi. Hijeh a chu thutanna le suhgamna thu pohsah a kathemgaote kahin solpeh nahiuve. Naheng uva kangeh hi akichen jenge. Kilheina gantha sangin ngailutna kadei jon, pumgo thilto eipeh sangun kamiten eihet diu kadei joi. Athutheng simdoh Pathen in eiphattheiboh piu hen lang. Pakai koma kile kit taute ti hi Israel ten avel vel a ana sap phong u ahi. Tunia Hosea themgao kama kona hung kiseidoh. Israel ten Pakai koma kile kit taute, eibol gim u ahitan, dam jong eidamsah tauvinte tun vang. Ama lung ito lounauva gotna eipeu jong Pathen lungkim tante tun vang, ama koma kile taute tia chu asei. Anoi langa in simdoh chu, naheng uva kangeh hi akichen jenge. Kilheina gantha sangin ngailutna kadei jon, pumgo thilto eipeh sangun kamiten eihet diu kadei joi ati. Tunin Israel te, Israel miten Pakai henga kile kit taute tin phong jongle, lungsung vepa Pakai chun Israel mite kamcheng chu polang o chu angai ahipon, alungsung amu jeh a chu, nahon nanoi kam homa kile kit taute natiu chu hung jongleu chun, ka angsung in bel jong chun, nit nachonset kit diu, milim doi nahou kit diu, keima nei nunsun kit diu hi kahetsa ahi ti chu. Hiche nasei meimei sang u chun, tunin kilheina gantha, kei lungholna nabolbol sang u chun, nanghon keima, keiman nangho kangailut banga, nanghon jong neingailut diu chu kadei joi ti chu na khat. Anina a, thil loupi tahtah sana dangka, ijakai natoh uva, kei lungholna ding nahol sang uvin, kamiten eihet diu chu keiman kadei joi ti chu. Pakai in amite ahetna chu ipi ham tile athupeh anit u chu ahet ahi chu. Amiten thupeh anit chu Pakai in ahet ahi. Athupeh nit loute chu Pakai kimumosah ji. Pakai vang chu athupeh nitte chu amu chenset e. Tunia hi, tunia sah nit iman nauva hi, Israel ten akam meimei a, kile kit taute atia, eihon thumun na jong isei uva, gamtin asei sang chun, tunin Pakai in adei pen chu, neingailut diu kadei joi. Ihinkho uva hi Pakai akhatna a, nampi kong itolnauva jong sum le pai sanga Pakai akhatna, Pakai lunglhaina akhatna, insunga inchen louchen isemnauva jong Pakai lunglhaina ding akhatna ikoi teng ule, Pathen in na insung le namsung atundoh ding ahi. Hijeh chun tunia hi, Pakai ijakai in sum le pai nei le nga tou tin, tahsa lam thil a hin Pakai lunglhaisah gu jongleu hen, Pakai alunglhai poi, ama lunglhaina pen chu athupeh init ule, ama lunglhai ding ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Tuni thusim jon thumakai in thangphat kahin sei tan, tuni thusim hi khang thusim a sei ding khat, Pathen in aloupi aphondohna dinga thil hung thil khat soh ding hin, lunggil a hin aumin, tuni Modi hung ding thu hi kagel a hile, tahsa lama ei politician jong kihilou, social leader jong kihilou, imacha kihilou chun kisei le kisei khel, isei khel tam ding. Ahivanga lungsunga kagel a hi tunia hi, Modi inam sunga hung vil ding hi kavetna kahile, Pontius Pilate in Jerusalem ajot tabang ahi kati kah chu. Kilona khat um ahi chu. Ahile, Palm Sunday iman u chu Pakai Jesu Christa loupi tah Jerusalem a lut chu. Tunin Pakai Jesu Christa lut pa chu, chilang pa chu kalahdoh got ahipon. Pontius Pilate jong Jesu Christa Jerusalem a alut nia hi Pilate jong lut ahi. Ahile, tunin eiho, sanin iman u, hung jon isei tauvin, ipi jeh a itha u ham? Tangkhul ho chun ipi jeh a itha u ham? Ipi jeh a in le lou ihalpeh uva, quit notice ipeh uva, pu le pa Pathen in eipeh u gam u chu kagam u ahi tia inoh u ham? Ahile ipi ti dan a quit notice deadline ipeh uva, deadline masanga itha u ham? Chuho jouse chu tunia hi inam pumpi uvin, Kuki Inpi in jong nasatah a government koma memorandum apeh an. Ahivang tuni chan a ichungchang thu kisei lou. Ipi bola amaho hi kithat ham ti hi tuni chan a hi vel jat a ja sim a hi memorandum ipeh u ta chu. Ahivanga tuni chan a ichung thu kisei lou hi chu. Ahile tuni inam pumpi uvin lunghem nikhat a iman u hiche sanit nia hi Modi hi hung ahi chu. Hiche ga suto leu chun coincidence, Pathen in thil khat eivetsah nom u jong um maithei chu tunia hi. Thil khat, thil hung khat um dinga hi Pathen in agon hi teitei dinga hi tahsan um ahi chu. Mi jousen Black Day tin mang jongle, eiho Kuki chaten Black Day iman u hi jat chu um ahi chu. South Korea ten vang chu Black Day khat aman u chu. Unofficial Black Day khat aman u chu. Amaho chun alhangpia, February tarik 14, February tarik 14 toh March 14 a hi aman jiu chu. Ipi jeh a South Korea te chun Black Day chu man jiu ham iti ahile, Valentine's Day chu hetsoh kei din khangthah hon hen tin. Valentine's Day nia khu mi ho hon angailut lut ho kipa thilpeh peh ji chu. Angailut alungset ho, adongma ham, adongma pa ham, alamkhat anu apa, angailut penpen chu gift apeh jiu chu. Ahile, South Korea te hin hiche nikho a, Valentine's Day nikho a gift chang lou ho, min angailut lou ho ti dan chu. Tulai hon, eihon lengkul iti ho na. Nungah hon jong adeilou, gollhang hon jong adeilou. Gam khat ve toh, hiche category ho chu iti dan chu. Valentine's Day a, koiman gift apeh lou ho chu, gift chang lou ho chu, kilhaset jiuvin tin. Ahi chu chu kilhaset jiuva, February tarik 14, ahilouva le March tarik 14 le hin nehthei khat aneh u chu, jajangmyeon kiti khat, noodles o, chow ho tobang khat. Hiche chu be achi avom khat hitoh aneh thau chu. Hiche chu noodles chu akang hi a, hiche chu alhah uva le vom hi chu. Kigelsetna anei u chu. Koiman eilungset poi, kei koiman eidei poi tia hi. Kigelsetna chu South Korea te chun Black Day man chu. Ahivanga eiho Black Day man chu South Korea te tobang lou chu. Thilong ijat kijam ham? Phatecha list an tah nauva khu 800 le ti ho chu. Ahivanga anunga akisukha a, gal jeh a thi amang ho chu vela sang lang vala khu suhto chu. 1200, 300 danga khu suhto chu. Hiti di chu. Ahile tunia chujat thi kijam chama ichungchang thu kisei louva. Ahile Indian government in jong agamsung uva eiho chennau chu Indian government vaihopna noiya um ahi tia ahile, vaihom ho chun ami asa chu ipi jeh a kithat ham ti chu abuipi dinga lom ilamna. Buipi lou chu. Ahivanga chu adeh deh a tu khanga dinga, abana ichenkhompiu Chalpang kang hon hetman louva gal ibol kum kit uva, lungsetna khotona bei hela eisat chan chan uva, gancha jong hitia hung kibol lou chu. Ahivang melse tahtah a ikibol uva, lungsetna khotona bei hela ikibol. Ahivang tuni chana Indian government in kam khat jong akeh lou pia. Hiche hi ipi jeh ham tem? Ole vantil gilou engse ho natoh ham, ole hingjing Pathen natoh ham, ti chu het get pem det khen ngai hi chu, ka insung mite ho. Ahile tunia hung dinga kigongpa jong hi, hoilang khat a thil aso le, kalhaijal chu apop thei a jong chu alainat dan dan chu kache chu kache chu. Ahile Los Angeles a jong mei gam mei kah chu, laina bu dan a kache kit na kavil kit chu. Ahile kasei ta chu la khatvei a, Jammu and Kashmir langa jong nupa kicheng til athi jeh a, apohnat behseh jeh a, Operation Sindoor aphudoh kit na. Amin vo chu. Ahile eiho chu ja kithi a. Ahile ichungchang thu sei taleu kilom a, ipi tile. Tunia eiho Black Day a, chini khel khel a hung dinga hung kigong ahi chu. Ilamkai hon lungno pha ta chu. Nikho danga chu pon bom ikhai u tai bang se so. Hoitah thupi tah a bang le. Peace ground a bang le hoilai lai ham a. Inpi ho lamkaina amun mun a kimang chu. Ahile tukum a hi, hiche chu kibol talouva, navahsatna direction ahin peh uva, khotol khotol houbung hon kiman tauvin tia hi, ngen pehlhahna anei u chu. Chua kona chu sei ding tia le atam atam, thil tamtah umdoh thei chu. Ahivanga, tunin veleu chu. Ipi ham khat chu Pathen in atoh nom, abol nom um hinte, ka insung mite ho. Ahile, Pontius Pilate chu Jerusalem a alutna chu ipi abol tam tile, ama chu governor hi chu. Governor lenggam, Judea gam, Samaria te, Idumea, hiche gam thum a hi, gam thum a hi ama hi governor hi chu. Lenggam thum a hi ama hi governor, alen alen chu Pontius Pilate chu. Ahile ama hi Jesu Christa Jerusalem a alut nia ama hung ahi chu. Ahile ama hung hi Jesu Christa lut tobang chu hilou chu ama hi. Galhat lamkhat le sepai ja lamkai tamtah, gal hangsan tah, sakol kangtalai, aneh gou tamtah, gal a kisonpi ho toh hung kijot uva nasatah Jerusalem lang chu ahin jot u chu. Ahile, ipi jeh a ama hi Pilate hin Jerusalem chu ahin jot ahi dem iti ahile, hiche chu Juda ten kut aman u chu, agam vaipo khat ahi jeh a chu agavetchil jong ngai. Tengle Pilate chun Juda te Israel te thusim jong chu ahet. Ijeh ma kona hung jamdoh uva, ahung jamdoh jou uva jong Rome ten atoupha kit na tua. Judea gam, Israel gam, Rome ten atoupha kit na, Rome lengvaihopna noiya um, ahet chu. Hia chu ijeh ma kona jong hung potdoh uva tua gal hinga um kit u, mi khut noiya um kit u, ahet chu. Ahile hichea chu amaho thingnoi mi jong um, Zealot kiti ho, galguh bol jong um chu Israel te. Rome lenggam hi suhmanga, Israel te independent, tua eihon gam tum, separate administration idal tabang uva hi. Zealot thingnoi mi ho jong um ahi chu. Ahile hiche ho um pumpum chu ahet hi chu Pilate chun. Hia chu tunia hi amaho vaihopna noiya chu aphalpeh u chu. Nikho khat chu Jerusalem a Pathen ahoukhom diu. Kut. Kut chu ipi jeh a aman u ham ti chu Rome government in hoitah a ahet chu. Egypt a um lai uva, Pathen thupeh dungjuiya, gan thisan kot benga kinu, hiche ho chu lhagao gilou in achop khat a, apeng masapen ho, gancha hile mihem hile athina, thilgim neitah ana to, chua kona Pathen in ahuhdoh, melchihna chu aman u, hichu. Hiche chu Rome lengvai kihopna noiya aman u chu. Hiche chu Pilate in ahet hi chu. Ahile amaho hi chamlhat nom ahi, Rome government a kona hi zalen galsat ahiuve ti chu ahet val hi chu. Hiche jeh a chu ama hi nasatah a sepai anei sunsun sakol kangtalai ho, galmanchah lhingsetna chu Jerusalem hi ahin jot ahi chu. Strength show hung bol ahi chu. Pilate hin. Ahile, hiche masanga chu ipi soh tam iti ahile, Rome government hin, hiche Zealot ho, thingnoi mi galguh bol ho hi, Sepphoris kitina mun, Galilee hiche lai khanga dinga chu Galilee munpi chu. Chulai muna chu mi 2000 akhailih u chu. Nahon Rome government nasukeh kit uve. Ipi jeh a nahon zalen gal nasan u ham. Rome thunoiya naum diu chu me tia, ipi galguh nabol ham tia, mi 2000 ana khailih sao ta chu. Hiche 2000 khel a chu mi tamtah sugenthei uva, ana suh-eng u chu, ana chutpha jijiu chu. Ahung eudoh Zealot ho chu ahung handoh uva le, asuhnem jijiu chu. Hitobanga chu tunia chu Jerusalem houin a ahunga Pakai Jesu Christa ahung a chu mihon, nikho dang bang chu hitalou ta chu. Hosanna kisam chu, Pilate jong um thim theilou ta chu. Pilate jong chu ajah nom lou ding ta chu. Ahile amahon Hosanna, Messiah hung e ti pau hi, hiche pa hi Rome lenggam sumang dinga hung hinte tia, Pilate hi um thim thei talou chu. Um thim theilou ama lungleu lau ta ama chu hunga, strength show hung bol a, Juda Israel te, tunia, galguh nabol jiuva mi 2000 kikhailih chu nahet lou ham. Nahung eudoh kit poupou uva le tina tabang chu, gihna hi chu. Hia chu gal hinga nakimat lai u nasuhmil u hitam, ti tabang chu. Hiti chun isuhtoh a le tunia. Hiche Modi jong hi, eiho sanit ni, lunghem puldou a i um lai tauva hung ahi chu. O Kukite, nalunghem na puldou kei ong, Pope thi ka vet bangin keiho jong nalunghem puldou hung hung e tia chu hung hilou pi chu. Ipi ham khat, ichepiu khat sukeh nom a hung hi chu. Ahile chong jong lamkai hon kasei ko oimo poi katina chu hi. Igenthei hahsat behseh jiuva chu. Mi hi abeichat behseh ahi jongle, joumo seisei a guhcha lahcha nabol doh jeng chu. Chutobanga hi, igentheinau hi sang behseh tan ahile, lamkai hon hi, ding ngamlou, hang ngamlou. Eiho gel hile tunia chu, nonga le, keiho custom dungjuiya, salam nasat ding ahi, umdan chu kati. Ka custom dungjui uva, ti dan a tuni chan a hi, na gamsung uva kachen uva, nahon ka gam hi nati ahile, tunia hi, mi hijat thilong kijam ta a, ka chungchang thu nasei lou a, keiho custom dungjuiya, nahung lut lou uva, nahung lut thei lou ding ti ding nalai chu. Umdan chu kati. Hiche malala chu. Vetang vo ipi package, thilpha hin pohpi diu vem. Social media la kisei chu ta hile, jachat um ahi chu. Valley Imphal langa development langa chu a crore, crore, 16, 17, 18 crore, 20 crore ngen ahi chu sanction. Lamka Churachandpur a dinga 7 crore tiu la ong na. Ngah ve leu chu. Hia chu koiman imacha, Modi hi, eiho dinga kinepna thei poi. Ka insung mite ho. Tunia kinepna ding hi, thil dang ahipoi, tunia o a eivil uva chiuva, nam khankho ding sutpa hi, hingjing hatchungnung Pathen, vanlal touna dalha a, gollhang a kijamai houpi pau hi bou ve ka insung mite. Ijat sei jongleu hen. Tunin, nam lamkai hon jong, nam mipite ho, numei chapang lungmonna thei dingin, na o cheng u, na thao jedoh thei tahih lou chun. Hingjing Pathen in athilgon ho amancha ahi, tunia hi. Janlhang phaitol decoration abol tuina chup ta chu la. Tunia nam mipite lunglenna, puldouna hephalouva hung chu. Nang le kei sempa, anam acha eiphongdoh pau, eilhang pau, hitin kipah inte natiu ham kati. Pakai a ikison uva, lamkai hon jong, nam mipi a dinga, othom jejo thu nasap ngam lou vang uva. Pathen, hingjing Pathen in, numei chapang, lungleng tah um ho, lungmonna dinga, anei anga, Pathen athilsem ho, go le dai jong amanchah chu, Pathen thangvah in um hen. Gal um kal kum 3 lhing ding hita, tunia hung vil u. Ahung vanga hi aman jong. Pilat banga chu lunggel tamtah anei ding katahsan hi chu. Ama jong lungthim tamtah gel a hung ding ahi kaginmo chu. Kukite hi separate administration dei ahiuve ti jong he pumpum a hung teitei ding chu. Tenglam mong hi country neisa ahiuve. Galhangte ahiuve. Agam u hi Burma le Bangladesh le India kihom khen ahi. Country neisate, namte, nam khat chu ahiuve ti he pumpum a hung dinga kaginchat chu. British ten ichung uva divide and rule policy abol uva, hiche nam hi din khat a din uva le vannoi losoh thei u ahi ti kichatna jal a gam thum a ihop khen u. Amaho divide and rule policy chu hung chepi a, Indian government in achepi. Tuni chan a tribe recognition eipeh uva, eiho la sachan kihop banga ikipah lheh vang uva, kitomona sachan hi bou chu. Hiche government in abol tuchan a hiche hilha chu. Anatoh ho jong chu geldoh pumpum hung inte kati chu. Ahung vanga chu tunia hi Pathen in anam a eilhen uva, chanvou in apeh u, gam le go eipeh u, aching chingtup dinga eipeh u, pu le pa khanga kona gam eipeh ho, hangsan tah a isapdoh theilou chu. Ahivanga Pathen nomloupi ka insung mite ho. Tunia hung kigot hi, Mose hi ding chu, thilpha khat jong boldoh hih ve ta. Aboldoh naisai lou ding. Aboldoh malah lah, ahung lhun ngeingei ahile, ache nung le thilsoh ding. Amit Shah hung a, anung che che a gal khoh che chu la. Kei vang chu adang hilou. Tuni khel khel a hung vil u hi. Tangkhul ten nathao chu nageldoh lou hitam. Meitei ho katildoh a kathasau chu nageldoh lou hitam. Na eu tam u ngaipoi. Kasei sei nanop ding hi tia hi chapang mithai kimumsah banga ihung mumsah got uva kalah ahi chu kei. Chai Pathen hi um thim lou ding chu ka insung mite ho. Amani jan in sei henlang hijongle. Ijat in lamkai ho sum le pai in lhem kigu jongle, ama kithopi Pathen chu chuvai kihen tang ahi. Eihon chu phai nei. Houin len tah, office len tah mun jong hilou pi. Mitcho elbai kisinna mun hi bou chu. Mit ima sima teilou mi ho angsunga chu a Pathen u kihen choma. I thu thu va mai chu tu. Ken su. Tunia hi. Hitabanga i nam sung uva thil lhung thil soh ho hi i vetna hile, tahsa lama i vet la chu kinelna thei tamtah um. Ahinla tunin ka insung mite ho, thil hi Pathen in lhung dinga pha asah hinte. Tunin sani nikho hijongle tunia hi Israel te vang chun Babylon gam sunga soh a keiya um uva chu, soh a eihen tang uvin lasa neisol un, nopsahna nei diu Zion la neisahpeh un tin eisol uve. Namdang te gam sunga Pakai vahchoi la iti kasah diu ham tia Israel te lungdong chu. Tunin vang nang le kei, Pathen in Israel te chu tahsa ka nam alhen ahi bouve. Amaho chu leiset gou, leiset chung phatthei chang dinga kakou nam ahi bouve. Nangho vang lhagao va kachate nahiuve. Nangho vang van muna kagou lo dinga kakou kachate nahi ati bou chu la. Ahin tunia hi Thuphon 31 July nia chu ipi asei a, nangho vang mi hampha nahiuve, amaho vang ti chu Israel te chu leiset mun lo dinga keiman kagon ahin, nangho vang van gou lo dinga kalhendoh kachate nahi tauve. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu i kikheh nau hi. Tonsotna napau hin twi lonna muna atonsotna kagou lo ding kachate nahi tauve. Amaho vang atahsau chihna le thepna in akisong uvin, hiche atahsau le chihna thepna ho khun keima eihou dan in akigel uvin, ahinla lunggil tah in keima eigeldoh pouve. Nangho vang kangailutna kavil kachate nahiuvin, hiche leiset mun keu hilouva ati. Hiche leiset mun keu hilouva, van muna jong kagou lo ding kachate nahi tauve. Hallelujah! Aman van mun le leiset a achate agui joma, ami avan mithengte, seraphim te toh Pathen vahchoi, ama vahchoi khom dinga agop nam mite hiu chu. Tunia hiche nam mite chu kichepna anei a, tahsa chihna kisonga, hiche nam mite hi suchimit dinga kigong popo chu asei tha ta chu. Nangho nam dou dingin koima kigot dan, tia aphondoh sai ta chu. Pakai in covenant Kukite dinga asemsa khat um ahi chu. Hia chu hiche phongdoh pa koma chu ibel uva, ama koma ikun teng ule Pathen in tunia hi Modi koma ikun kun u ngailou pi chu me. Pathen in agonsa um ahi chu la. Hiche agonsa ipi diu pau chu tunia hi ibel uva le inam u dam ding ahi. Chuti lou chu nam damna ding khatcha lampi leiset a inei pouve ka insung mite. Ahile, Jerusalem a loupi tah a lut uva chu Hosanna sam ho chu group ni a um ahi. Tu chunga Pakai in hung vil u hi, inam u hung vil u hi, group ni a kikhen chu. Hila he. Genthei hahsat ithoh uva, 2023 May tarik 3 a kona gal kipan a, Modi tunia hung bap chu. Hila he. Pakai in vel jat eivil tauva, vel 40 val eivil tau chu na. Pathen thangvah in. Ahile tunia hung vil pau toh, vel 40 val hung vil pau chu ipi ti tekah diu. Chu chu. Sima simple khat na. Ahile, Pakai Jesu Christa Jerusalem a loupi tah a lutna, Hosanna sam ho chu group ni chu. Khat chu amasang langa lhai ho, khat chu anung langa hung ho chu. Amasang langa ho chu koi ho ham tile, kidang asah behseh, mi hung pen phat na chu hung mo chop doh doh chu. Eimi ho tabang na. Hung ja social media chu kaga ve le kanui ja chu. Tunia Peace Ground a Modi lemna dinga satin dong choi lou ding kiti. Lighter ho, churup beri jong choi lou ding kiti, nan choi ve tile, am dan chu khu, train hung banga khu kitung liu dan chu. Eiho te chu sei ngai lou te. Eiho te a kana lou pi a dan kisem ho. Kidang te hiu chu, tah tah chu. Dan ngai lou ho ahi. Tuni lockdown hi, ban um hi, koima cha pot lou ding, kikul khup ding ahi tile. Ban ve dinga hung kikai doh na. Lamlen. Lamlen a chu ban ve dinga hung. Ahung jouse chu ban ve a hung ahi chu le. Aban um lou ta chu le. Eiho chu potdoh lou diu chu ban di dan hi a. Ahivang kipotdoh chu. Kidang hi chu. Eiho hi, eiho nam hi Pathen in gancha group ma hin ikoi le ipi gancha hi diu ba. Kina sa ve ta. Jangsel ho khu hi diu bam na. Hiti chun hon ni aum e. Amasa ho chu kidang behseh a. Mi ao chu vang la, tung mo chop doh doh a. Mi sap sap chu mo sap u hita chu. Anu la ho vang chu Galilee mi ngen ahi. Galilee mi ho chun Pakai in athi jong athodoh a, anasa damlou, amit a suhdam ho mu ho hiu chu. Amu sin behseh uva Hosanna tia asam u chu. Amasanga ho chun mipi ao jeh a chu asuhsa helou va hung mo chop doh a Hosanna asam u chu. Tunia hi Pakai in eivilna vang hitabang chu hi chu. Tunia nang le kei donlou dailou, kidah um pen a eikikoi vang uva, Galilee mite hon Pakai thilbol amit tah a amu uva, ahet bang uva chu tunia che khom hoi. Min ijat sei jongle, Pathen mong ahi, tuni chana thusei hi, nam khankho sutna hi, akipel khatcha um nailou hi. Tengle chea kona tahsa lhagao a damdohna dinga Pathen in ichan a natoh evangelist teni amanchah am ti imit chang tah uva imu uva, nang le kei in ihinkho a ihet tau chu la. Tahsa damna inei uva, lhagao damna inei uva, hiche chu vannoi kon ilahpeh tah diu. Hia chu tunin Pathen ivahchoi cheh vang uva, chulai muna Pathen ivahchoi toh, mun danga Pathen vahchoi kibang lou chu kahin sung. Hosanna sap cheh vang uva, lunggil tah a kisam toh, nanoi kam homa kisam chu kibang lou e kahin sung miteu. Hia chu lungneo thei ipouve, ilungneo lou diu hi. Tunin notthah min ipi um henlang hijongle, koima isah louvin, pat um jongle tunia hi nasatah a ikibulphu uva nang le kei jeh a inamu dam ding bouve. Tengle tunia hi Pathen in jong aseisa ahitai. Tahsan lou ho jong hunga chulai kibulphu nadiu. Chulai Pakai in o a eivil nau hi itahsan uva inamu adamna ding jong Pathen in agonsa bou chu. Nikho um thotho ding. Tunia chulai hung vil diu pa hi athusim nasim khah uva. Nasa hi bou chu. Midang chu politician ho, Indian politician ho tamtam na chu. Ahivanga tunia chulai hung dinga kigo pa hi. Chapang cha kum 8 ahi a pat a RSS membership la ta chu kahin sung mi. Achuti ahile, lekha chihna thepna hol sanga hou a hung amaho Hinduism, RSS. Hiche hou chu kum 8 ahi a pat a ahin jil pan ta chu. Hiche hou chu ahin chepi a politics field a hung lut hi chu. Achuti ahile amaho hou toh kidin teng le akikal pen chu Christian hi chu. Chong chu het ngai chu. Achuti ahile tunin eiho centenary ahung man tau chu Christianity hina. Aman jong ahet ding chu. Tunia kachena ding mite hi Christian hi. Jesu Christa tahsan jong ahet ding chu. Amaho damna ding le eiho nam choihoina dinga chu ama hung naisai lou ding kahin sung mite. Hia chung joh a Pontius Pilate kisei banga chu ama tahsa kichapo sahna hung pa chu tunia isuh molpho ham chu Pathen thangvah in um kati. Suhmol a um pa koma ikipeh diu ham, asuhmolpho pa koma ikipeh diu ham, nang le ken choice ibol u tunia hi. Kanam mipite ho, lunggil tah a gel diu ahi. Pakai mina temna kahin nei e. Tunia hi Pathen in inam u hi itundoh peh diu. Pathen in atundoh ding hi Bible jil hon asei u, term aman u khu theocracy ti pa khu chu. Government kivaipohna hou lhachan a tong ho suggestion dungjuia government tollhah pa chu theocracy tiu chu. Ahivang tunia Pakai in inam u atun got dan hi vannoiya min theocracy ti meimei khu lou pi chu. Direct a from heaven. Chunga kona direct a control dinga alhen nam mite chu Pathen thangvah in um nam. Hia chu Pathen in hiche nam chu agon chu hiche theocracy. Pathen lhagao vin akaihoi, Pathen lhagao vin avaihom khum nam mite ahi dinga Pathen aphondoh chu. Ipi jeh a, leilam phattheina sanga van gou phattheina chang ding, tonsot a agou chang ding mite chu leiset a um sung uva jong thenna hinkho man diu tina ahi chu. Ama then banga theng dinga, hia chu ama direct a lhagao a vaihom khum lou uva le, tahsa chena kilamkai chan uva chu, i gamsung u boh ding, houbung sung boh ding, insung boh ding, nang le kei khankho, lhagao hinkho jong boh ding ahi ka insung mite ho. Hia chu Pathen aw i jah khah u hi, Pathen in avil, a-aw ja nam mite hi khah u hi, iti ham a hampha hita uvam na. Pathen koma kipa thu sei u hitin, hinge. Tua hi taona khat mang u hitin, taona kahin man chai le, abana taona item ding pa hi Doctor Hegin hin pilhang katin, aman aban hi phat hin tale, hin la tale katin, phat kahin gongin, hichun taona khat mang u hitin, John gala thi ho insung mite ho ding i tao tauvin. Nampin lung i hei uva, ngailutna a i kipumkhat diu hi. Pathen in kei khat kahi bangin, nangho jong khat hiuvin ti. Pathen in ei vailhah nau, advice ei bol nau tunia hi. I nam sung uva hi, i tao diu bou hi. Nang le kei chai ti kipumkhat thei diu ham, nang le kei in tha na je doh thei poi. Aman adei asa chu, aman atoh ding asei bou ve, Pathen in. Pumkhat ding chu ama mama na toh lou le ti kipumkhat thei diu. Ahivanga atohna dinga adei chu ipi ham tile taona bou. Tuna chilai i mitlhi tui u khol diu. Nampin lung ahei uva ngailutna a kipumkhatna din tao hitin abana. Nam lamkai ho ti teng le nam sepai, CSO, politician ho adehset in tuni nikho a hi thil lhung thil soh ding i nampiu hi hetman louva lamkai ho jong Satan lheplhah a um a i nam u ajodoh thei hi ka insung mite ho. I taopi u ngai. Ahi chu amaho mo oimo thei poi. Ahi chu nam khat chu kiphuhlhuh ding teng le van, lhagao gilou engse chun numei chapang abuipi poi. Akitungdoh lamkai ho chu attack abol teitei ding. Hia chu nampi phuhlhuhna dinga chu i nam lamkai ho chu agilou pan phuhlhuh tei ding agot ding hia chu tha nei theina diuva, tahsa lam hilouva lhagao chihna nei theina diuva Pathen henga i taopi diu hintin. Abana tu le tua counseling class che jing, Pathen in jong agelkhoh pen lhagao mangthai ding huhdoh dinga Pathen in eingense nau, tun noiya counseling class ache in, Pakai lhachate ho phatecha phat ho alah uva, ajao ho jong lhagao a lolhing tah in lama kile theina dingin taona manpeh utin, tun lungna chimtah in tao hitin, tao chena chu keima hin nei katin, chujou teng le Doctor Pun phat aban ahin lah ding tante, tao tao te. Hallelujah, hallelujah, ka kipah e Pakai. Nangin nacha nei sem Pakai. Van golu dinga nei lhendoh ka kipah e Pakai. Leiset a kahin sung uva, nang khat nahi banga, keiho jong khat kahi. Na ngailutna kikan khom dingin nangin eidei uve Pakai. Keiho phatna le chihna thepna kikaihoi ding hilou. Pakai, nidan khat jong kadin jou lou diu ahi. Ngailut Pathen nahina chu Pakai, kana mu nei kan khom diuvin, nakoma katao uve Pakai. Nangin nagel khoh pen lhagao mangthai ding. Noi lama jong counseling class ache Pakai tuni hin. Hepa nalhacha ho nadinpi. Ajao ho jong, insung mite ho. Nangin lhagao a lolhing tah in lama kile cheh dingin phattheina boh ding nakoma kataopeh uve. Nam lamkai ho ahin, nam sepai CSO teng le Pakai. Lamchom, lamchom a kanam lamkai ho. Tuni lhagao chihna napeh a. Pakai kanam u, nangin nagel khoh, hiche nam hi. Lamkai ho Pakai, nangma lunglam a, lampi jot hih jongle, lungset tah in Pakai, nangin lhagao chihna napeh a. Nangin na-o a neivil nau ho jong, ahet theina diuvin Pakai, alung u naheipeh din nakoma kahin taopeh uve. Pakai, chana naphat ho neimusoh, kipa thu hin seisahna chu. Hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Ding ute, Pakai janan ding ute, sopite ho. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Tou te. Pathen in chulaiya kadin ding akhohsah jeh a, kiphalam sasa kahung din a, kamasanga thuseipa alhachapun jong tuni thil umdan ima jouse lhangpi ahin seichai tan, kei jong kangai in athupi in. Tuni kho in sopite ho, ida ding u ham, ika ding u ham, ikipa ding u ham, ipi bol diu ham? Koi ham sei thei? Ahahsai. Na, ahahsai. Ken jong answer kahepoi. Hijongle, tuni khoa September 13 ni, Black Day nikho a, isopiteu kibol gim dan, jan hin jong alim ho ka koi ham khat nei thot in kave kit in, high school kai laiya galjam ho, ka in uva hung jam ho, athusim ho kageldoh in. Hepu Nasut, Zalengam, the Kuki Nation a thil kisun jouse high school kakai laiya kana simdoh ho kalung ahung kilang in. Jan tampi imu thei louva kaum a, high school simlai chapang kahi jeng vanga kanam mite gentheina nasatah a ka feel a, imu thei louva hinkho genthei mangse ijat kana nei ho chu kageldoh in. Tuni kho in, hiche nikho hi ipi atile, igamsung pumpiu vaihompan eiho vilna ding a ahin lhen ahidem ti hi gel lou thei ahipoi. Alangkhat a aman alhen ham, midang in ama hetlouva alhen ham, hiche nikho hi agon ham ti jong chu mi lunggel thei hon akigel e. Answer akihepoi. Hijongle, ken vang hiche nikho hi kasumil thei poi. Kanam mite gentheina kasumil thei poi. Kalainatpi in. A insung mi chan ho melse tah a thi cheh cheh jongle tuni khoa thi ho thi dan hi deilou um pen kibolna chu ana hi e. Mi tampin sumil tau hite, hiche nikho hi apha ding gelna in lamkai ho jengin jong nit dan jat chom chom, i nit taute tiuvin, sei ngai uvin. I kisei ngai uvin. Asei sei u i bol uvin. Hinlah, tuni kho in a insung mi chan ho pohnatna hi sumil thei hoi ahipoi, i lainat pi uve, ti phongdoh uve. Atah le, hiche nikho a kisugenthei ho thisan athon in aumpoi, ti jong i phongdoh uve. I nam pumpi ding uva martyrs ahiuve. Hiche thisan hi Pathen in asumil poi, ti jong i phongdoh uve. Mi 108 jen mun ni a eihung pasal thahat lai cheh, ganja thai hung kitha nikho ahiuve. Hinge Christian ihiuve, Jesu Christa tahsan ihiuve. Ngaidamna chu eiho kin ahi, ibol diu dol ahi. Hijongle sumil kiti hi thil dang ahi e. Sumil thei hoi thil vang ahipoi. Tuni kho in amaho jana ipeuvin, Pathen henga ikipanau iphong uve. Ajeh chu Pathen in amaho thisan chu notthap in akoi poi. Ajeh chu Pathen in tuni kho in hiche nam miten amusit u, nam neo a akoi u hi, Pathen in keiho a dingin aneo, kei a dingin aneo pouve atin eiho lailunga hung kiphong tai. Hiche nam miten amusit, ima a gel lou nam chu Pathen in ka nam deilhen nahi tauve, eitiuve. Hijeh in ikipah uve. I martyrs ho jana ipeuve. Alhagao u lungmong inte. Ajeh chu amaho Pathen, eiho po Pathen in eihung vil tauve. Tuni kho in aphotchetna imu uve sopite ho. Tuni kho in Prime Minister pa, igamsung pumpi u vaihompa in eihung vil ding jeh uvin, jan hi chun Lamka sunga officer jouse, bol thei jouse kabol uvin, kei jong chu ama medical team a dingin lhendoh in kana um in, jan hin rehearsal kabol uvin. Kalunggil in chilai hung ding chu kanom lheh jengin, kilepna thei thei kagol in, jan hi rehearsal a jong chu jaolou tei kagot vangin, jao teitei angai jeh chun kajao in. Rehearsal kabol uvin, kachai u chun tuni kho ama toh kilhon dinga card hoitah jong eisempeh u hi, kanop le kalut ding, kanop le kapot ding, koiman eikham thei lou ding. Hiche kamanchah a chilai muna kahung lhailut ahi e. Ajeh chu gari dang lampia lhai phal lou ahi e, kei kahung lhai pai ahi na. Pathen in kathangvah e. Sei ngai lou a, jaolou kahipoi. Pathen in lampi agonpeh a, officially a chelouna thei lampi um jeh a keiman hiche chu apply kabol a, kakhel a mi khat kajaosah e. Ajeh chu Pathen chilai a ding ding a eidei ahi. Hiche chu navetsah ipi ham tile, Pathen in eidalha pouve tina ahi. Tunia kaseidoh ding, kahin simdoh ding ho hi kei kamchang hung hilou ding ahi. Pathen in ihet ding uva, ikitilkhouna ding uva, lungneo thei hilou dan u nahin seipeh nom u ahiuve. Alhangpi kamasanga thuseipan, Upa Mangneo in aseitai, chuchu chu kahin vel seilou ding, kasei ding jong phasahpi aseidoh tan. Hijongle, tuni kho in sopite ho, Prime Minister pa chu lenna hung ding, helipad a hung chu ding, Gangpimol a, BSF camp a. Jan hia chu chua chun vel ni kakivel uvin, ache di dan, gari tol di dan ho jouse. Chujou tengle hung kilhon suh ding, chilai a pungkah khat phat aman ding, Peace Ground a, chutengle kakile tou kit ding u, helipad a che kit a, Imphal a jot ding ahi. Hichu ama plan ahi. Sopite ho, jan hi kigot dan chu nasa in, tu hapta sung kigot dan jong nasa in, government staff ho apon tho dan chu nasa in, koima kihou man atou man jong aumpon, jan hi hetsa ho jong chu kihelou kabang jeng uvin, katoh toh ding katong uvin, khatpa chu nahin seiyin, tulai cheng government naitoh tabang uvin, niseh in kitong momo le gam u iti khantou di tam ati chu. Police ho jong jan nim talou, police het kha lou lou jong form ahin kisul uvin, police hi tunin kahedoh e, tiloi jong aumin na. Tichun kakitoh uvin. bol chu bol uvin, tu jingkah pung 4 le minute 40 vel a message ahin thot uva. Tu chun in ka kichai. Jani chu kho apha in, anom in, ka lhei le le uvin, tuni tabang a go jo ding hi koiman agel pha pon. Van aging dum dum jin, hitabang go hat ding ahile, chuteng le lightning iti u ipi ti tam, kolphe avah in. Ging dem dum a go hi ja hi ju lha ji hin. Tuni chun, ima thom gin ja lou in go aju lha jing. Ti chu hi in, sopite ho, chu hi, ka loi hon, official ka toh khompi hon in thot uvin, chi hi, vana kon hi tei ding ham, tia i toh ji ji u jo thil kidang um phat phat teng le hin. Hoi pu chi jong hi vana kon thil ham, va hin ti kit in. MCS ho loi chun. Vana hi ahi chu ka sei khel khel ngai am, van ging loupi chu la. Kolphe vah lou chu me, mo ju jing hi chu Pathen a kon ahi, proof na bol khel lou ahile hi mong mong hi tin sang jing in ka ti pe. Sopite ho, Lhagao, Pathen Lhagao in hung vil louna ajeh chu i he tauve, i het u hi na lou ham na, Pathen Lhagao vilna hi chomkhat delay kibol ahi e. Ipi jeh inem atile hitabang thil kidang, Prime Minister khat in gam khat avil ding kiti chu thil neo hilou hi sopite ho. Tuni kho hung vil u hi, nop lai nia hung vil le i lam ja ja ding u na, pon jong i phal hung kei ding u hi chu. I genthei i hesoh jeh uva chu, i hung vil u hin alunggel i he pouve. Eiho dinga phachom le phachom lou ding hi jong, Pathen in ahin sol Lhagao chun asei chen tan, ken seidoh pong kate. Thuguh kiti chu chi ho chu hi. Na. I van pun chi ho ta cha chun he nom in ati jiu na. Tuni go ju di jong ka nam he lui tai. Thuguh ahin agui lhung ana hi tai. Akimasei hi. Hiche ja ho chun kithepsah ta na masei sei. Prime Minister va hung talou de ti le hung tho tho hi. Lampi a i tua hi jo chu Bishnupur ahin khel ahi. Thu kihetsah ta hung lou di tai ti pa jong chun ana sei khel kit go ju di he ti hung le hung lou di thu asei lou chu. Na. Ahivanga chu hung teitei a, i jo chu Bishnupur ahin khel Lamka hung phat teitei got ahi. Aning a kasei leng, tampi um in ipi jeh a leng thei lou ham, ipi ham ti jouse chu ajeh um soh kei hi. Chu sei dinga hung ding kahi poi sopite ho. Hijeh a chu, hitabanga India a vaihompa hung kalson hi. Hitabang chun, ama noi chet a ama noi do Home Minister pa chu, iti nia hung am, nahet uvam? Ahe hen tung uvo, a date le nikho, ahung kha am, ahung kha lam nahet uvam le, Pu Amit Shah. Ha? Hung a chu na. May 30, 2023. Boi jou, lha khat hin kona hung ahi chu. Hiche a hi Pathen in, chulai hi Pathen Lhagao Theng in eihung vil u hi chu. Eiho i tao jing u chu, tunia i tao tabang uva. I jo leng i tao diu hi chu. Thil kidang soh di hi chu sopite ho. Na. Hiche lai chun, Lhagao gilou Pathen in ahin sol ho chun, vantil gilou ho chun, nangho a ding imacha gel poi, atia. Ahung ding pa chu, Home Minister pa seina hi. Hatao in taovin, eitiu chu. I taova, May 30 sun a chu hung u chu. May 30 a chu chulai Pathen Lhagao vilna um, chulanga khu khat pan thu sei. Mipi masanga thuphon um. Tunin ka lhacha ho, na tahsan u, nao dungjuia keiman ka manchah nahi bouve. Atahsan lou ho chunga keima ka kichoisang ngai poi. Atahsan ho chung bou a na ka toh ding ahi. Exodus bung 6 chang 6 chang 7, Exodus bung 7 chang 5, Exodus bung 9 14, Exodus bung 11 chang 6 apat chang 8, bung 12 chang 13. Sim soh kei leu chun Pathen in Israel te chu ibola kidang tah a puidoh got ham atile, aloupina vannoi namu ding anop jeh a abol ahi. Hichu abol theina dinga chu atahsan u ngai ahi. Hiche jeh a chu thil kidang tahtah chu Moses le Aaron abolsah a, tenggol a thaneina apeh a, thilha ho, amaho, thempu ho jengin jong alona jeh het hih uva. Tenggol a, na, tui asa le, Nile vadung, thisan donga, upot te, thil kidang dang. Thilha khat jong chilai counseling bol lai chapang khat ahin suboi in. Jesu min in adeldoh uve. Pathen loupi hen. Bailam tah ahi chu na, thilha bol chu eiho lou in, mi 20 in bol nodoh ko jongle nodoh lou chu chu na. Evangelist nu na khut a thamai le minute 5, minute 3 kah a nodoh chu. Kiphong a. Eiho isuboi nom lou hi. Chi thil kidang ho hi ipi jeh ham. Pathen in neitahsan loi loi uvin, kakichoisang nom e ti chu. Nangho nam mite chung a konin kichoisang nom kahi e, nanampiu neitahsan loi loi nati jeh a. Hiche thil kidang jouse um a, tuni gojuh jong chu. Eihon ihet lou vang uva ahung ding pan ipi jeh a hung chu akihet ta chu. A feel di he ti hi chu. Na, chi chu hi, ipi dinga ingol sot u ham kanam mite ho. Ibola ikisugenthei thei uva eiho chihna ikison uva, i nervous jah jah jeng u ham. Eiho idinpiu thupi chu me, mi jole kahin simdoh ding hi chu, Pathen kamchang. Chi neocha khat kahin sim nalai hi chu. Gam pumpi a vaipopan anoiya pa, Home Minister pa seina hi. Ama hi tunia Langkopi a hung vil ahi e, tua hi ahoulim laitah ahi. Nangho dehnan thu asei in, nangho langa apang poi, keiman kahe chen e. Nahou lhacha ho, kituto uvin lang, taona mang uvin, hou lhacha ho, tunia chu kikou khom hi chu. Ijat ham khat hung hi chu na. Ngai uvin sopite ho, hou lhacha ho, kituto a, tha, natoh thei hi, iti kidan a kidang hitam. Hilai muna nakituto uva natao ding hi Pathen in nam tundohna dinga adei hi chu mem. Chilai a hung khom uvin, ati hi chu, thupeh hi chu, naneona diu hilou hi chu. Pathen natoh nom anei jeh ahi na. Hiche nia kitu khom uva, ahung jouse chu, atao uva le ipi ti tam, ataona chu, hingjing Pathen hi chu. Itao uva hile a result mu chet chet thei Pathen hi chu mem. Eihon petition pe a Pathen khenga ipeh uva. Pathen nalo lo kilo tan atia, atoh ham atoh lou ham jong ihet talou chu mem. Thamansa a itao jing u hi chu mem. Chunia Pathen lungdei a tao ho chu, khut kituh uvin lang hou lhacha ho tao khom uvin tia atao uva chu, a result apet pet a soh jeng hi chu. A result chu ipi ham. Vantil hattah khat in natao pet uvin, katenggol achoi in, keiho apa pe talouvin, na, S H a kipan pa hi. Amin full a kasei lou ding ahi sopite ho, iheu ve. Na. Nangho langa hin sim kit ing kate. Vantil hattah khat in, Michael Vantil ti hi chu naheu ve. Hattah khat in tao pet uvin, katenggol achoi in, keiho apa pe talouvin, nangho langa pa khat achoisah tai. Nangho langa pa ti hi koi hi nahet diu khat chu, hiche pettah a chu, MLA ho lah a, Home Minister pa toh kimu dinga, anganse pau chu, U Paolienlal ahi. MLA pa hi. Na. Ama chu alungthim jong abol theina, alei jong abonchan keima nagam pumpi uva vaipopa manchah bangin ahetna abol theina kapeh ahitai. Ahung kon pa sangin nangho apa ahat jo, nangho nahat jo tauve. Amen. Ahung kon pa sangin nangho nahat jo tauve. Ati hi. Sopite ho, chulai a asei lou. Insung la asei thuguh khat chu ipi ham hitile, hiche pa hi step ahung kum phat jongle kipal lou ding ahi, ati chu. Na, amu nau mona kipal e tiu chu. U Paolienlal kamcheng jong chu chulai chu kana jah chu ipi ham tile MLA pan. Ipi ham khat ka feel e ti chu. Ka hangsan in. Ipi ham khat kana feel e ti chu. Thu ka jah dungjuiyin, chulai jong atahsan in apom nom in hijongle. Khoi hon khat chu gache uvin agatilse uve ti thu ka jah kit. Ka jah sona hi jen hi mong mong kati pon, chuvang chu kichehset a ka jah thil vang ahi. Chuchu ahin, a result chu ipi ham, Home Minister pa chu May 13 nia, 13 ni mama chu kinungle a phai a chu. Security meeting lamkai jouse akou khom a, sepai lamkai jouse. Ipi abol uvam? Buffer zone ahin kai pai ta. Na, gamgi. Buffer zone kiti hi galpi laiya, gam khat le gam khat akikap to pa kimang hi chu o. India sunga iti bang thil kibol kha lou hi chu. Country khat sunga. Hiche bol theina ding lunggel chu kon apeh ham, Pathen pan apeh chu me. Hiche laiya chu aman audio leak a asei sei ho loi chu. Nangin bomb naman ham kiti ho loi na. Asei chu, hiche phat laiya asei chu. Maihupna dinga buffer zone asem hi chu. Pathen asemsah ahivanga, Pathen in hiche chu amanchah a. Eiho a dinga phajonga bol a, ama tohgon jouse khatcha lolhing lou. Na, Assam Rifle ho, ajeh hitante tian khel kit vanga buffer zone chu la ladoh thei talou. A sepai joh chu alo lo an lo a, Assam Rifle ho ladoh a Central Force hung koi la ima phachom deh lou. Na, Pathen loupi hen. Tukum January 21 a chu i Pathen uvin, na gal u katuh tangpeh tai. Nangho hung kisem pha uvin, hung kingailu uvin, nangho dinga kivaihomna phapen keiman nape nange tiu chu. Homework eipeh u, na gamsung sutheng uvin, nangho hung kisutheng uvin ati. Hiche nikho a kona chu, galmiten, buffer zone a eiho hung kap phah talou chu, veikhat jong hung kap talou. Pathen loupi hen. Hichu, hepu in gal akichai tia iti le totnopna inei kit u chu. Na, gal akichai ta chu kipa behseh a. Neokhat aval hiuva sei vang chu hina chu. Na Pathen in vang na gal u katuh tangpeh tai, nangho kisem pha uvin ati chu. Hichu athuchang hi chu. Ahivanga chu, a proof na chu, khatvei cha jong attack ahung bol kha tapouve. Amaho sung kah a kihethem mona in vang thal aging nai. Hilai hung kap tapouve. Na, sopite ho, hiche chu Pathen in itaonau ga apetpet a asan a, tuni chan geiya idin jou nau khat ahi. Konkhat holoi in jat chom chom sei jongleu chun, chulaiya ina taouva apetpet a lungthima natong pa chu, a Pharaoh lungsutah thei a, sunem thei pa chun, Home Minister pa lungthima chu apha dinga, adeidei bol dinga thu apeh a, hichu ahin boldoh ahi. Tuni khoa hung pa jong lampia hung jing nalai. Ipi asei got ham, ipi bol got ham hepouve. Sopite ho, itao ding hi tu kahin sei jou tengle. Tua hi, ipi jeh a Pathen in tuni go ajuhsah ham, go chu mo ajuh jing ham? Hiche lekhabu anei nei nakhut hing tung vo, khatvei ve mong mong kate. Nakinungle phat le nasim diu portion khat kahin sei ding ahi. Ong, nahin choi vai jongle, chivan jong khu nahin choi na um uvin. Gah phet uvin, Pathen kamcheng isei diu hi, semthu hilou ding ahi. Page 236, fourth edition a chu. Hiche hi Pathen Lhagao Theng in eihung vil nau, July 12, ningkum a, 2024 a, akamcheng soh ahi. Hin sei kit inge, bung 27na, Pathen Lhagao Thuphon, 12 July 2024, July 12, ningkum a. Phengmai number 236. Tun nangho hon nahe tauve, lungkham hih uvin, kaumpi jing uve, lunglhadai hih uvin, kicha hih uvin. Ajeh chu keima hing jing hatchungnung na Pathen u kahin, lei le van a sunga thil um jouse sempa, ijakai chunga thunei hatchungnung na Pathen u keiman kakhut ban jet lamin napui jing nauvinge. Pathen loupi hen. Kakhut ban jet lamin kiti hi ipi kiseina ham? Exodus Bible sim ho, choi hon hin veuvin. Exodus bung 6 chang 6na chun. Hijeh chun Israel te dia kasei hi najah uva seipeh in. Exodus bung 6 chang 6 chang 7na. Kei hi Pakai chu kahi, nasohchan nau Egypt te khut a nahuhdoh ung teng, kajalensah ding nahiuve. Kaban gol jeng teng, Egypt te talen kamatsah a, kahuhdoh diu nahi. Kamiten nasem ung teng, na Pathen u kahi ding, Egypt gam sohchanna muna kona kalhadoh teng u, Pakai na Pathen u kahi. Hetauvin ati, kaban gol jeng teng. Na, athuchang man chu vevo, sopite ho, chulai muna, verse 41na chu, Hatchungnung keiman, Pathen u keiman, kakhut ban jet lamin napui jing nauvinge. Na, chuteng le, kamite nasem ung teng, tuni khoa hi, konkhat holoi in hitabanga chonse nam neo ten Pathen in keiho ibola ingailut chom diu ham. Hithei ponte, tia hi, ilungneo behseh jeh uva chu Pathen tohgon jong ihetthem louva. Ikihetmo sau chu hithei dinga igel lou hi chu. Pathen in hihen ati chu hi e. Pathen in October lha jong chun asei tan, Ka nam deilhen Israel, lhagao a ka nam, ka mi Israel ka deilhen nahi jeh uvin, tunia lhagao ka vilna o hi na ja thei uve. Ka vantil ten jong na gamsung uva ka koipeh un, alaiya keiman nangho ka vil uve. Sopite ho, Pathen in, ka nam deilhen Israel, lhagao va ka mi Israel, ka nam deilhen nahi uve. Hijeh chun ka mi Israel te khu tahsa ka deilhen ahin, nangho lhagao va ka mi Israel, ka nam deilhen nahi uve. Hiche hi November 14, 2024, ningkum a Pathen in aseidoh. Na, Israel te jong chu, Pathen in Exodus a chu, ka miten nasem uvinge ati chu. Pathen tunin amite hi tauve. Pathen loupi hen. Verse 42 na chu ipi bol asei em? Tun jong nangho lungkham louvin kingaito pha jouvin. Nangho lunga kichatna le go le dai jeh a lunghem a kicha ho chu kingaito uvin. Keima hingjing hatchungnung Pathen alaiya, keima kamcheng tah a thu kasei ahin, nangho bou nahi pouvin, kathil jem jousen jong kathu hi angai uva aman u ahi bouve. Sopite ho, keima hung vil nikho teng, go le dai jeh a lungkham tahih uvin. Ajeh chu hiche alaiya kiphonga hi thilsem jousen jong angai uva, ajah uva hiche o le hiche thu banga hi chon jing ahi bouve. Ajeh chu alaiya kiphong jing Pathen, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen, hatchungnung Pathen kahi bouve. Pathen loupi hen. Hiche Lucifer in asei thei ham, Satan in asei thei ham? Sopite ho, gel uvin, ka nam mite ho. Ibola kisugenthei thei nahiu ham? Hatchungnung Pathen ijakai bol thei naho hilou ham o? Tuni khoa, igam vaipopi, papa hung dinga hi banga ikisah lel uva, ikilin jeng u hi. Ama Pathen kanchom Pathen a inei uvin. Van le leiset sem Pathen inei uvin. Hichepa chu, ahingjing Pathen, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen, hatchungnung Pathen kahiu bouve, tin chulai muna akiphong e. Hiche Satan in aphon thei ahi natiu le vang, ngampel in hung sei uvin. Chulaiya mi tuni kho hi 743 hitalou ham? 35, ni 45, niseh a kitao jing hi Satan natoh ahi itiu ham? Hithei a ham? Mihem chihna hiche lekhabu hi kijihdoh thei hi ham, Pathen kamcheng hilou ahile? Houin ikai teng u jongle, pungkah khat pungkah ni jong lunglut tah a Pathen thu ingai lou thei louna diuva thil ho kisa lel u hilou ham o? Ale ni ja hi tanglou a itao hi ajeh um e ti hi nalhoh bom mangcha le chun kicheh jeng hilou ham? Chuvang khom ho hi kalhing pouve, kei jong lhahsamna chonsetna dim kahi bouve. Keini vet le vang nathase maithei hi. Thil lhung ho le thil che ho hi gel uvin lang, thu kiseidoh ho hi gel leu chun kicheh sel ding ahi. Hiche kihetmosah laiseuva, Israel te ni 40 ajot diu kum 40 agenthei u chu, amaho le amaho kibol ahi bouve. Moses le Aaron mangcha a Egypt gam a thil kidang chu ja abolpeh vanga, Egypt Cairo khopi a dalhah nung jeng uva jong atahsan nau alhahsam jeh a chu phaicham langa vadung pampam a kipui u ahi bouve. Atahsan nau hale agalmiteu masanga aphut uva, twipi san jong kang ngailou ding, Pathen pan agal asatpeh uva, ni 40 a chu lhung diu ahi bouve. Tahsanna hi apoimo e. Tuni kho in chulai hi tahsan angai e, Pathen lhagao nung vilna thu hi tahsan angai e. Chua thu kisei jouse tahsan angai e. Ajeh chu Pathen nam deilhen ihiuve. Purpose nei ihi e. Tua noiya goju jong hi Pathen in agon ahi ti hi tahsan angai e, ahi e. Ajeh chu Pathen in aseiyin, go le dai twi jouse jong keiya ahi e, vannoi leiset jong keiya ahi e. Psalm number 24 chang 1. Vannoi le asunga thil um jouse Pakai a ahi e. Anom nom amang thei e. Vantil gilou ho jong amang thei e. Bible a mun tampi a vantil gilou amang e. Vantil gilou ho kiti hi leng akiti uve, leng vai in akihom uve. Leng Beelzebub jong chu Jesu in, leng Beelzebub, thilha lengpa Beelzebub, thaneina a thil kidang kabol in nasei uve ti hi. Sopite ho, ahipoi. Ijakai hi Bible toh kitoh cheh cheh a thil lhung ahi bouve. Ase lai lai nahol jeh uva naboi u ahi. Tahsan uvin sopite ho. Tuni kho thil lhung hi akichehna hi kahin simdoh ding ahi. Phaten nangai uvin sopite ho. January 2 a Pathen thuphon khat. Pathen lhagao thuphon, 18 January 2025. Tukum a Pathen lhagao thuphon chun hitin asei e. Amaho galmite tinau hi, Meiteite tinau hi, kichehpen sei ute. Amaho chunga vang huipi go, chule twipi mei in kalhunsah in, nangho vang kalhalim noiya kachate nahi jeh uvin, lungmong tah in kaumsah uve. Hichu nangho kalhen kachate nahinau potchetna ahi. Praise the Lord. Keima thilsem ho, huipi gopi, hiche hoa hi kalungto louna thil ho sumang dinga kana got hijongle nangho vang kachate nahi jeh uvin, hiche thil ho chu nangho chunga lhung dingin keiman kaphal poi. Gong jong kagong poi. Kalungto louna thil kibol ho sumang dinga kakoi ahiuve. Janlhah video kavet chun, phai sunga kigotna jouse chu asetai. Sopite ho. Sopite ho, hiche hi totna ahipoi, hiche chu January 21 nia Pathen lhaga 18 nia chulai a Pathen in aphon ahi e. Tun khat ana ngai kit uvo. June 27. June nisim 27, tukum 2025 a Pathen kamcheng hi ana ngai kit uvin. Akidang e sopite ho. Hijeh a chu namdang, nam lentah tah, nangho sumang dingin hung kipan phut jongle lungling lau tahih uvin. Ajeh chu, veuvin, go le dai jong nangho lamin apang tai. Praise the Lord. Amen. Thing le go le kathilsem jouse jong kanam lhen kachate langa dingin apang tan ahi. Praise the Lord. Hijeh a chu kathilsem jousen keiman kangaikhoh chu angaikhoh uva, veuvin, tun nagalmiteu go le dai ajuh le lungling lau le kicha tijatna nadim uvin, ahinlah veuvin, nangho hiche lai gamsunga muchi chivo a kona gaso ding neh le chah ijakai kinepna join nahing jo tauve. Amen. Pakai phai. Phat jousen. Pakai eiho dingin apha mong mong e. Sopite ho, lungneo thei hilou chu na. Keiman kangailut ho chu kathilsem hon jong achung uva ngailutna alansah jiu ahi. Tun nanghon gel uvin, tuni nikho hi iti dana nikho pha le nikho melhoi imu thei u ham? Go le dai aju pon, nathoh lel diuvin jong kakhansah pon, kangailutna bangin go le dai nisa ho jong nachung uva na atongin, kangailutna bangin go le dai nisa hon jong nachung uva na atonge. Amahon jong ahin hetpeh u mi nahi tauve. Ajeh chu keiman kangailut ho chu kathilsem hon jong achung uva ngailutna alansah jiu ahi. Hiche hi 18 January a Pathen in eiseipeh u ahi. Ajeh chu Pathen hung vilna aloupi dan, ahung seh le tuni chan in jong khatvei cha go le dai nasuboi khapoi. Dih chu na? Hijeh chun tunia go juh jong hi Pathen in gal eisatpeh nau ahi. May lha chun tarik 19 a kipan in Shirui Lily Festival Ukhrul District a ana um in, galmite akithalop uvin, ahon hon in che ding akigo uvin, gal la kichai naipon, ipi lo diu tam, ikhochenna khosung jong ahin jotpa teitei diu alou theilou ahin, itin din ham, itin jou diu ham, itin jou lou diu ham, itin ule inung langa ten sei anei kit u, imalang bou kive lou, inung lang jong vet ngai. Itin tahtah jongle, atin jou dinga jong kitam chen kit lou. Ipi lo mong mong ding tam tin ibeidong uve. Na, sei ding bei, alen alal jong. Hiti chun, taona bou in amang uvin chilai a itao jeng uve, sopite ho. Pathen nangma lunglam chu hihen, tilou sei ding um talou, total surrender hiu chu. May 20 nia chu ipi ti ham? A journalist ho, Manipur State Transport gari hire abol uva, ahung nauva, Manipur thu cheng chu, sepai hon aladoh sau le boi ta chu la na. May 22 a pat chu ban a kou uva kobang se so na. Chuchu, agam miten jong kadongin, kei koma kivetsah hung ho jong aum uvin, akidang mong mong e Pathen natoh hi, atiu chu. Eiho jousen jong isei u chu. Gal eisat peh u chu la, Pathen in mu thei lou a na. Ipi lungneo ding ham sopite ho. Tuni khoa, tunia hung pa jong hin. Tu mama itao diu hi sopite ho. Khut i kituhto ding u itao diu hi, Pathen alungsunga. Nangman nadei chacha bol dingin alungthim namanchah dingin kahung tao uve, iti diu ahi. Ikituhto teng ule, lhagao gilou hon pan ji hetlou ahi. Tua thu kisei jouse, tua go jong hi Pathen tohgon ahi, Pathen eisol po ahi. Mabana jong apoimo dungjuiya, koitobang nam hijongle nangma ho dou dinga hung kipan popo chu ka Michael vantil a kitopi dinga mansa um ahitai ti Pathen chu ahi. Vannoi mite dingin nam neocha nam nem hijongleu chun kei ding nanem pouve ti Pathen in eiuve. Hiche Pathen chu hatchungnung Pathen ahin. Eiho laitah a kiphong, hingjing Pathen, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen, hatchungnung Pathen ahi bouve. Ama chu hi eiho toh eidinpiu. Ihung let diu hi sopite ho. Kaseipeh nahiuve. Tumasangin thu bau tam tampi um jongle, tuhin itaovin sopite ho, inam lamkai ho jong lunggel thei tauvin, taona mun gel khoa, agugu a hung jong tampi um tan. Nam lamkai ho, thalchoi ho jong kingailutna jat chom beh Pathen in eipeuvin. Lamkai ho jong akihouvin, akingailu cheh cheh tau ti hi kaphondoh ahi sopite ho. Kisei ngaina, kingailutna, pankhomna lunggel lhagao in natong pan tai. Pathen in tong inge, kahin tundoh ding nahiuve ti chu kipan ahitai sopite ho. Meitei gal chu Pathen in eituh tangpi tauve. Tua hi ikhankho diu gal isat diu ahi, ihatao cheh cheh diu ahi. Chulai mun ibel diu ahi, chuvang chung hi hatchungnung Pathen ahi, Alpha le Omega ahi e. Vannoi leiset sempan ihung vil u idinpiu nam ihiuve. Ihung let diu ahi, anga kitulut popo hitiuve. Gotwi ahi man ding, ima jouse ahi man ding. Pathen in aseidohsa ahin, tunin approve in eiuve. Tuni khoin, Martyrs insung mite jong nalungneo hih uvin, Pathen in nangho ding jong chanvo thupi tah ahin peh ding ahi, tuni jongle katao diu ahi, itaopeh diu ahi. Amaho thisan lonna akhangui in jong Pathen in phatthei boh hen. Amaho thisan lonna namdamna le kingailutna hihen. Pathen in nam katundoh ding nahiuve, katundoh tokah kavilna jong manglou ding ahi ti hi eihung vilvah diu ahitai. Ihung vil loina ding jong tao hitiuve. Tuni khon thupi pen in igamsung pumpiu, tua hi chomkhat joule thu ahin sei ding ahin, 45 minutes tobang thu asei sunga chu Pathen in natoh a, akilungnung le geiya, ahung tengle afeel ding ahi atipa chu afeel tahtah a, chusanga thupi joh a, lunggel eiho ngailutna tumbeh toh kilena dingin tao hitiuve. Sopite ho, ding utin, tao utin khut kituhto hitin Pathen henga. Igam vaipopau lungsunga Pathen natoh a, inam u kitundoh loiloi a, igenthei nau hi suhchom ahi loiloi na dingin tao hitiuve, igenthei sot behseh tauve, tao sohkei hitiuve. Achaina keiman hin nei inge kati. Jesu phat chainau hiding ahi. Kahahsat nau nahe in, kapoimo jong nahe in. Pakai, kagenthei nau, kalunggim nau. Pathen ijakai, Pathen ijakai, bolthei Pathen, hingjing Pathen. Pathen. Hiche Pathen, eihung vil uva ka Pathen. Tuni kho in, kangaichat u, na anga. Kathum jouseu nang neihetpeh e, hiche jouse nangin pha nadei bangin kanam u neitolpeh uvin lang. Kanam u neitundoh peh loiloi tauvin, kataonau neisanpeh jal uva kipa thusei puma Jesu namina kahung tao uhi. Amen. Amen. Praise the Lord. Phat kichai ahitai. Kakipah e. Te ho. Touna ho chu lungset tah in, angai ngai bang in, tichun nei dalha peh uvin lang, jou teng le naote ho nalhem tauvinte, nute pate ho.